Maura, auxilio. Estoy tratando de estudiar quedar, pero me quedé loca con lo complicado que es. Lo sé, quedar es horrible. No te preocupes, hoy me quedo contigo y lo solventamos. I honestly think quedar is the craziest verb I've covered so far. It has too many definitions, it's irregular, and it can be reflexive. But us being us, we only care about you being able to go out and use this as soon as possible. Para ello, we'll focus on the most common conjugations and uses. ¿Estás conmigo? Empecemos. Número 1. Quedar con yo. Después de esto, no me quedan ganas de estudiar más verbos. Es comprensible, pero me quedo más tranquila si conversamos un par de cosas al respecto. Two very common things that quedar can do is talk about things that are left or things that remain or stay. So, no me quedan ganas. No motivation or will left. Me quedo más tranquila. I'll remain or stay in a calmer state. Me quedo más tranquila if you access that link in the description and get our free Essential Spanish Chunking Kit. It's free and it's made just for you. Let's go through more examples for each. Things that are left. Me quedan 3 galletas. ¿Quieres una? No sé si llego a tiempo porque aún me quedan 10 páginas por estudiar. Estoy demasiado ocupada. No me queda tiempo ni para pensar. To stay or to remain. ¿Me puedo quedar contigo? Estoy tan emocionada que no me quedo quieta ni un segundo. This is a good example of why we think about it as to remain or to stay. Though it can serve as the verb to stay at someone's house, for example, it can also mean to remain in a state. In this case, remaining still. Ayer me quedé sola todo el día. Me quedé is a very useful chunk to talk about where or with whom you stayed. Chunk alert! If time wasn't a factor, we would have 10 chunk alerts in this video alone. But for now, let's cover how to use no me queda. You can say, no me queda tiempo ni para pensar. Or substitute tiempo with something else of which you don't have any left. Like, no me queda energía. No me quedan ganas. Also, no me queda by itself will mostly refer to a piece of clothing that doesn't fit. Pero ya hablaremos de ese uso más adelante. Número 2. Quedar con tú. Genial, gracias. Por cierto, te quedan bellos esos zarcillos. Gracias. Te quedas loca si te digo cuánto me costaron. Fueron una super inversión. Another thing we tend to do with quedar is talking about how something fits or looks on someone. So, te quedan bellos esos zarcillos. Also, to talk about becoming or transforming into a different state. So, te quedas loca. This would essentially mean you will turn or go crazy. More examples for how things look or fit. Esa chaqueta ya no te queda. Dónala. Ojalá te quedara mi ropa. Así podría prestarte algo para la fiesta. Esos zapatos te quedan perfectos con los pantalones nuevos. More examples of becoming or transforming. Te vas a quedar fría si te cuento lo que me pasó. We tend to use temperature to mean emotional states. In this case, you will be so shocked that your body will go cold. Es que hablas con él y te quedas hirviendo de la rabia. Es demasiado grosero. See, it works with hate too. ¡Qué locura! Me imagino que te quedaste en shock. Número 3. Quedar con él, ella, usted, ello. Before I forget, we'll continue to check uses along with the conjugation. But at the end, we'll do a little summary of these uses, which on average account for 80% of what this verb is used for on a daily basis. ¿Dónde los compraste? En una tienda que queda cerca de tu trabajo, de hecho. Voy a pasar.
Maura, este hummus lo hizo Victoria. Le quedó buenísimo. Alright, so something else we do quite a lot with quedar is talking about location. So, una tienda que queda cerca de tu trabajo. Honestly, isn't this verb insane? If you haven't had enough, we also use this verb to talk about results, how things turn out. So, le quedó buenísimo. In this case, talking about the hummus. More examples with location could be: el supermercado queda lejísimos. El parque queda a la vuelta de la esquina. Mi dentista queda en el centro. For more examples with results or how things turn out, we have: las fotos le quedaron bellísimas. Esta decoración quedó perfecta. La salsa está quedando picante. Número 4. Quedar con nosotros, nosotras. Sí, su receta es lo máximo. El otro día lo llevamos a casa de unos amigos y quedamos como unas chefs. Nadie se creía que lo habíamos hecho nosotras. No lo dudo. Compártemela y así también quedo bien con la gente cuando vengan a casa. The last use we'll cover, though we'll continue to check examples for all of them, is to talk about how someone seems, looks, or comes across. In this case, quedamos como unas chefs. More examples could be: si llegamos tarde, quedamos mal con todo el mundo. Apúrate. Hay cierta gente con la que tenemos que quedar bien. Quedar bien or quedar mal is not so much about looks as it is about reputation. La presentación nos quedó genial. Quedamos súper bien con todo el equipo. In this example, you can even find another quedar we covered before. Nos quedó genial talks about how something turned out. Número 5. Quedar with ustedes, ellos, ellas. Seguro. ¿Sabes si las chicas se van a quedar en Madrid este fin de semana? Les pregunté, pero se quedaron calladas y no me dijeron nada concreto. Yo creo que están planeando algo sorpresa. The two examples in the dialogue correspond to the same use of quedar, which will tell you how common it is to use quedar to mean to remain or to stay. Even more examples for this use could be: si ustedes se quedan más tiempo, nosotras también. Ellos se quedaron despiertos hasta muy tarde. Número 6. La tabla. Now for that little table you're only supposed to use as a guide. Take into account that with quedar, you do have 3 different options per person or pronoun depending on what you're talking about. Check it out in the table. Yo. Talking about myself, me quedo. Talking about one thing, me queda. Talking about many things, me quedan. Me quedo loca con lo grandes que están tus hijos. Tú. Te quedas, te queda, te quedan. Te queda bello ese vestido. Él, ella, usted, ello, se queda, le queda, le quedan. Le quedan 15 minutos de ejercicio. Nosotros, nosotras, nos quedamos, nos queda, nos quedan. Nos quedamos hasta tarde. Ustedes, ellos, ellas se quedan, les queda, les quedan. Les queda 1 hora de camino. Summary. Let's review all of the uses we covered in this video with more examples. Quedar for things that are left. Queda una cerveza. ¿Quién la quiere? Quedar to mean stay or remain. Quedamos como amigos. Quedar for how something fits or looks. Ese color de cabello te queda precioso. Quedar for transforming or turning. Se quedaron dormidos de inmediato. Quedar for locations. Puedes ir caminando, no queda tan lejos. Quedar for results or how things turn out.
Esta torta me quedó deliciosa. Quedar for how someone seems or comes across. Quedó como un imbécil después de insultar a la mesonera. I bet this was a lot of information, but as always, trust the chunks. Adapt them and use them confidently knowing they'll be correct because you've heard them like that before. There are many more confusing verbs in Spanish. Luckily, we've made an entire playlist of the verbs we've covered for you to have them all in one place. Click the image on the screen and continue deciphering Spanish verbs with us. Nos vemos allá.